Guns, anyway. Pussy, yuh know dat one right there. Dawg, yuh go just kill mi inna bad mood. Yeah. Kill mi and done. Yeah, we get a shot complaint from neighbors. Yeah. Seh shot fire at this location. By the time the patrol unit arrive, dem find a female lying right here dead. Squad, yuh know seh right yah so di killer turn up and buss him shot deh, bro. Deep down suspect right over here, sir. Right, this a man yah wi dead, bro. Squad, yuh know long wi a look fi da bwoy yah. I think a fi him place this, yuh know. And a dem rob di supermarket weh deh, yuh know. Wait till I catch up. Something must deh deh, yuh know. Yeah, man. One Brave God, Skelter Don, the Lab Records. Full power. How yuh go? Know it, mi nuh care what the rule is. Mi a go talk mi mind, yuh deh bias with the music. Mi talk it already, now a time fi mi prove it. Yuh nuh fi bother song, wi only reach a point based on who produce it. She ugly, real ass too now. One shot a go pick out some a dem key, yuh know, make sure seh nuh know a mi di rest, yuh know. Yeah, man, a make sure. No, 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 go, man. Now, a family in Trelawny is this evening grieving following the shooting death of a relative during a robbery at home in the parish. A man is also battling for life. The shooting happened 3 hours apart in what many are describing as a reprisal in an area now under a state of public emergency. Kirk Wright visited the area earlier today. Yo, Tracy. Morning, sir. Good morning. Good morning. Yuh know a female by the name of Amelia? That's my granddaughter. Oh, sorry about that. My condolence to you. My condolence, sir. Yes, sir. Okay. Yuh know of her have any other family or relative? Well, I know him. She have one brother, but the brother is not around, and I couldn't tell when I see him. What's his name? Henry. Henry. Yeah. Yuh know of him doing, of him work? Well, some of the time him work, and the next time I don't see him fi a long time. So that means yuh nuh have the full track of him then? No, not right now. Yeah, I understand that. Thank you for your time, and again, my condolence to you. Yes. And your granddaughter. Mi young and restless. Can't believe how good I shoot right now. Call mi phone. How this? Boss head. Yo. Wah gwaan? Weh yuh deh? Yeah, man, mi deh pon di side, man. Well, dawg, yuh sister dead, yuh know. Mike, dis a go mek 3 week now, dawg, yuh sister dead, bredda. Yeah, sir. A lie yuh a tell. Mi so far. Oh, hey, a weh yuh lef work a go? Yes, dawg. Joke. Bwoy, dead. A weh dem a talk bout? So if yuh nuh bad, bro. Damn, they are hold dem nuh bad, bro. Me, Place nah run good nowadays, yuh know, dawg. Nah run good, bro. Don't know things that already know, bad, bro. Right, what's up? Mek yuh friend lef work, so. Bwoy, mi nuh know, yuh know. No, man, yuh haffi know something, man. Di two a unu did a talk, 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 talk. Mi see him a work good, answer him phone and gone. Wah happen? Mi nuh know, man. Mi, yeah. Chip in, mi nuh know wah gwaan. No, man, yuh know something, man. But mi nuh drop a bad song, no, bro. No joke. Ah, it sound like it tough, bro, God. No joke, bro. I hate more your meds out there. Mi more meds, dawg. One Brave God, Skelter Don, the Lab Records. Full power. How yuh go? Know it, mi nuh care what the rule is. Mi a go talk mi mind, yuh deh bias with the music. Mi talk it already, now a time fi mi prove it. Yuh nah fi bad yuh song, will only reach a point based pon who produce it. So the whole a dem stay, man, dedicate mi life to the music over 38 song. But it seems like mi nuh sing bout the bread and bacon. Yo, the boy deh, dawg. Yo, first mi a see the bredda dem, bro. The boy a walk, walk out place. Yo, we need fi know who, man. Need fi find out who, man. Yeah, man. No joke, man. Place nah run good, no. Yeah, man, yo, matter of fact, bro, left off my front. Come, no joke, right this way, yo. Steady up on the lane, yuh know. All the boy deh. All dem see him. A gwaan, yuh know, uncle. So weh yuh a gwaan wid now, nephew? Everything good. Yeah, man, a long time mi nuh see yuh. No, see, a deh mi deh a gwaan wid. Mi know fi unu style, yuh nuh have nothing pon yuh, 'cause unu nuh lef, yuh know, man. Clean, man. Yuh clean? Yeah, man. Mek sure, yuh know. So everything good, though? Yeah, man, mi deh a gwaan look out a mi yard dem as usual. Yeah, yuh haffi do dat, yuh know, 'cause. But unu fi stop di badness, yuh know, 'cause dem a tell mi bout yuh, yuh know. But still, yuh know, yuh know seh a one day when yuh go a jail, mi send a likkle money come and nothing nah gwaan, yuh know. Yuh know seh fi tell yuh di truth, though, mi not even know weh dat money deh go, though. Pon a big man level. So mi nuh deh round so again, though. Yuh nuh deh round so again, a di best thing dat, yuh know. But watch out, weh di likkle issue deh, 'cause yuh a try cut out di argument. Weh yuh nuh seh yuh haffi tell mi? Show mi di vibe, man. Uncle, yuh know. Yuh all a laugh. Nah, man, mi haffi laugh, but yuh nah too lie fi yuh, though. Wah di all a one warrior run in pon di ends and all. Go and rob all a piece a money weh mi have a save. Mi nah lie to yuh, a good piece a money mi did a pray seh mi a go buy all a car. Two shot di boy gi mi, end up all shoot one catty weh did deh pon di end same way. So mi lef out a di place, yuh know. Just waan go look some work and try see if mi can sort out something. 'Cause right now, yuh know, mi not even waan look back pon certain life same way, yuh know. Yuh see it, free. So mi never hear bout da robbery deh and da shooting deh weh gwaan. So unu a hide things from mi deh? Uncle, yuh know seh a nuh everything yuh need fi know, bro. Come if yuh mek a call still. Black Fever, wah gwaan now? Weh yuh a gwaan wid now, G? Yuh know seh mi deh yah though, mi G. Everything good? Yeah, man. Yeah, yuh know seh mi have a one vibe mi waan share wid yuh and so. Come here, weh yuh a seh now? Yo, yuh know seh mi waan some more buyings though, 'cause right now di thing dem run out, yuh know, right now. And di street nah gwaan good, yuh know, to protect yuh dem inna di place, yuh know, though. Wah di eyeglass a do pon di road so early? Weed a bun or sitten? Alright. A gwaan like seh mi a drag go down deh pon dem. Yuh know mi nah go round yuh still, but right now nothing nah too gwaan, and di link weh mi have, yeah, nah answer him phone. Mi deh yah from morning a wait fi a phone call still, but mi have two likkle thing, mi a do a thing fi yuh. Deal wid dat thing, man. Alright. And yo, one more thing. Hold on, hold on. I'm a nephew. Good. Nephew. Alright, mi G, seh fast. Thing go. police, yuh know. No man, no more. No man, no more. Yo, come over here. Yo, get up. Get up. A wah mi a nuh bad boy. What? Yuh look some man rob a place, yuh know. Rob a place. Hey, boy, yuh get it. Hey, boy. Get over here, man. Come on. Nuh worry, mi nuh find nothing fi yuh, nuh worry. A wah go. Nah, let go, go on, let go, kill him, like, you say, mi nuh find nothing fi yuh. Why mi police a move, yuh know? Oh, can't police that, man. Yeah, police, man. Hey, boy, so yuh move like yuh shit. No, I'm here, officer, yuh feel mi afraid of police? Back up, back up, back up. Don't do run right down Iron Yard. Boy, dem arm a dangerous. A pussy a fast, yuh fuck. Police! Police! Yo, back up, back up. Yeah, man. Mi deh a Grand Strand thing, yuh know, yuh know. Yeah, man, right pon di end. Yeah, man, nuh just do him as fast, man. Send him troop dem right now, 'cause mi still a trail di boy dem, yuh know. Alright. Now go inna di old building, 'cause look like it's a building that run down, yuh know. Okay. Yeah, man, mi wife fully loaded, man. Alright. Yeah. Dem boy a move so like a duck inna it. No, man. So, hey, dem boy a must a link with science, man. What this, man? Wow. Kill him right there, yuh know. Yo, forward, forward, forward. Yo, by the way, who yuh bredda? What yuh real name? Weh police a run yuh down? Dog, a mi just save yuh life, yuh know, bredda. Save who fi life, bredda? A wah happen to yuh, youth? A true yuh, hey boy, a wah happen to yuh, youth? Mi nuh think yuh waan try. What yuh mean by mi nuh think yuh waan try dat? What yuh a talk bout? Aye, J1 Record. Listen. Yeah. Rastafari, Rastafari. Go on my knees. Aye, chant it, chant it, chant it. Chant the songs of them. Why yuh play before mi? Play before mi. Remember yuh just beat mi. Yo, yo, nuh start over again. Mi beat yuh. I pray now, I hear that. Yo, yo, how yuh deh, sir? Yo, how are you? Yo, bandit, yo, bandit, yo, go home, man, go home. I pray now. Yo, I wanna tell you, I wanna do, brother. Little killing, brother, little youth, not to certain thing, brother. You have to know one another. Yuh see two police on the side, dog. Yuh see two police, dog. Look at one, dog. Yeah, real thing now. Chanty, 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 chant the sounds of death. Way. Chanty, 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 chase the devil away, away. Chanty, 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 chant the sounds of death. Whoa. Chanty, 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 chase the devil away. Jah know, yuh know, Detective Fred. Right over here seh incident gwaan yesterday, yuh know. Jah know. Time mi approach him, bwoy dem wicked, yuh know. Yuh see when mi look, a bwoy mi see, a di same bwoy weh wi have pon di picture, yuh know. Yuh see mi? So same time mi see seh boom and see di next one a move. Gigi. So mi see seh boom a point him up pon him and seh, "Bwoy, why yuh a move so, Gigi? Come over here so." So same time mi hear like a can kick back a mi, same time mi turn round. Yuh see mi turn round and look and spin round, but bredda, one fist inna mi face, yuh know. Fist inna yuh face? Yeah, man. Jah know. Yuh see mi? Yeah, straight gun blazing after dat, yuh know. So a shoot out gwaan? Yeah, man. Dat mean seh anyway wi ketch a bwoy deh, wi haffi go kill him dead. Then mi bredda, one a dem nuh get bun, yuh know, yute. Jah know, but mi know mi haffi hold da bwoy deh still, yuh know. Mi nah ease up till mi hold him, yuh know. And mi nuh care who deh round him. Anybody weh deh round him a go down. See mi? Yeah, man. Yuh see wah happen yesterday? Right. Man deh round him and man a fire shot off a police. Dem bwoy deh a go dead then, man. Morning, morning. Morning, morning. How are you doing? Fine, thank you. Now, seh a likkle incident gwaan right out here so yesterday. No. Were you there? No, sir. Yo, yuh know dat bredda yah? That's all wi want. Yuh know seh mi nuh like siddung pon di front though. It better when grown so go all a reasoning now. How a gwaan? Yuh know seh yesterday mi deh so pon di front. A drink some tea and mi likkle nephew come link mi. Yuh know him? No, sir. Yuh sure? So yuh look so frightened a while. No know him, sir, I swear. Mi not even a go far inna di story. Bam, so mi see a likkle bredda a chat come down, yuh see mi? Yeah. Same time again, tall man come cross and seh him a ask mi fi do a ting fi him. Yeah. Then when di man weh mi see a chat inna slippers too, yuh know, dada, mi da pull over, yuh know. Alright, man. Make sure, yuh know, because police business is a serious matter, yuh know. Look like normal man like mi and yuh. So when mi go round so fi di ting now, it's a good ting mi never went find weh mi a come give man to, daddy. Yes, sir. Just make sure seh wi nuh come back yah to yuh bout dat bredda yah again, yuh know. That's all mi have fi tell yuh. And yuh nah go like it next time mi personal come. Yuh know seh wah day yah, deh pon a site and get phone call and hear seh mi sister get gunshot, bredda. Man kill him, yuh know. A lie yuh a tell, road bwoy. Yo, sir, a unu. Police, wah gwaan, sir? Put up unu hand, bredda. Yo, put up. Officer wah? Officer nothing. Yuh chat too much, bwoy. Shut up! Hey, woman. Yo, come down here, sir. No! I never buss a cap inna one a unu. Officer, where yuh a go? Hey, officer, big officer. Wake up. Yo, go down. Officer, I want to. Go down. Man have dem lie around here, sir. I want to. I'm a liar. I'm a liar. Kill man, kill a man, yuh can't go no court, yuh know. Hey, go down. I want, yuh think yuh can lick mi like mi a nuh thief, man? Hey, officer. Come down. More weh yuh a deal wid, man, yuh know. More weh yuh a deal wid, man. Yes, sir. Oh, yeah. Some man nuh can even roll inna woman inna yard and one. Oh, yeah. Yo, small bredda. Oh, yeah, smooth. Go on, go on, yeah. Officer. Yo, fix up yuhself inna police car, bwoy. Fix up yuhself inna government car. So mi ask yuh a question. Who fire shot off a di police? Yes. Yo, Mister Big Man, tek di weed out a yuh mouth. Yo, tek di rass weed out a yuh mouth. Wah yuh a deal wid, man? Bwoy, yuh feel like a water come out a dis. Mek mi tell yuh something, man. Now yuh a bend up yuh face. Sanjay! Alex! Yuh know seh mi just a watch di news a while ago, yuh know. Yeah. And mi a hear a bag a things weh a gwaan, yuh know. And that's why mi a warn unu every day, a tell unu seh unu fi keep out a di company and keep unuself to unuself, yuh know. Oh, God. 'Cause yuh see some things weh a gwaan bout di place. Fucking man inna office, a dat mi a try tell unu, yuh know. Yuh know seh no, man. Yuh must know something, man. Mi know mi baby mother, Dada. So, yuh know yuh baby mother? Yuh nuh know none a youth dem weh did stand up pon di front wid di gun? Yuh see, if I did get time fi coulda see a youth, I coulda identify a youth, but I can only tell yuh seh I hear bare shot a beat and I a run. Wait now, yuh a go jail today. Oh, da bredda yah. Yuh see da bredda yah? Unu know da bredda yah? Oh, sure, big man dat, man. How yuh be, sir? Know da youth deh. How yuh be, sir, man? Yuh nuh know him. And a him did deh yah yesterday. Officer, yes, sir. Yuh see, dat mean seh if him weh deh yah, a di first him a deh yah, so mi nuh even get fi know him. Because a bare shot a fire mi a run. So mi nuh even know. Oi, watch out now. Better unu stay inna unu yard yah, man. Alright, yeah, man. See, wi inna yah road fi pon day. Yeah, pon day, a day alone unu a talk bout. Memba seh a mi did deh pon di scene yesterday, yuh know. A yuh mi approach over yah so pon di scene, yuh know. Yuh search mi or talk to mi pon di scene? A yuh kick di can. Mi kick di can and run. No run, yuh see mi a run. Force a bullet inna yuh chest, yuh know. Bredda, talk weh yuh fi talk. Willing fi dead. Bredda, talk weh yuh fi talk, mek mi know wah a gwaan. Unu round yah so a cover up fi di gunman dem, yuh know. All yuh weh mi a talk to every day bout da likkle worthless bwoy deh weh yuh a keep company wid. Officer, yuh a talk bout man a cover for man. Mi look like sheet fi gunman, officer. Mi tell dis man. Mi just a gi a warning, yuh know. Yuh see all yuh, don't worry, man. Nah, nah, mek mi tell yuh dis, officer. Yuh see, if mi know a ting, mi a go tell yuh a ting, bredda. Mi is a working man. Mi nah go round di ting, aye. Eh? Mi nah talk to unu again, yuh know. Mi seh unu fi keep inna unu yard and stay inna unu house if unu nuh have nothing fi do. Unu deh pon di road every minute, all yuh back a dat likkle old worthless bwoy deh. Mi nah seh nothing to yuh, man. I hope anything yuh nuh call mi. Mi chat too much? Mi chat too much? Call mi when anything. Unu try nuh call my phone, 'cause mi nuh know unu. Oh. Don't mek mi come see yuh and dat bredda, or tall man, or whatsoever di next bredda deh waan be. Yuh see, if I come see two a unu tan up, mi a go kill yuh and him. Yuh hear dat? All dat deh bredda over deh so a screw screw up him face. Kill mi and him fi nothing. Dem must a shoot yuh rass and put sitten pon yuh, bwoy. Give thanks. Yuh hear? At least mi dead fi truth. Unu gwaan walk weh and slam door. When pickney cyaan hear, den wi feel. Nuh worry. All unu do unu Dog, yuh nuh play no. Dog, yuh nuh play no. Dog, yuh nuh play no. Mi nuh responsible man. No more time. The girls dem deh same way. The girls dem deh same way. Let me check it here now. Stop a leak over here so before mi touch di road. Yuh deh come beat up man engine, yuh know. Wash off, man, huh? Morning, Lexi. Weh yuh a deal wid? Wah gwaan? How business? Deh yah, yuh know? Gwaan look pon di place, ah. Business a gwaan. So dem people come check yuh out deh? Yeah, man. Mi a sitten weh mi waan talk to yuh bout still, yuh know. Like from weh day yah, a likkle ting gwaan pon di ends. Mi think yuh went work dat day deh still. Yeah, dat day deh when yuh day off. Man dem come buss up di shot pon di ends and sitten and true more while mi see dem come link yuh and ting, I wonder if a yuh friend dem, but yuh see if dem a come idle, yuh cyaan keep dem in. No, mi nah have no idle people come around. Cause dem mek police come and terrorize di place and bare shot weh day yah. So yuh didn't hear bout it, nobody nuh tell yuh? And mi nuh waan get mad and haffi lock down and back di place and him sitten deh, cause yuh know mi a old prisoner, mi kinda, yeah. And dem bwoy come like dem waan hot up mi head, and mi nuh inna dat. Mi understand. Mi nah all dem a everybody in di shop. Yuh see? When mi deh yah, mi waan go circle round pon di Gaza ends weh dem deh deh, inna a different village. Yeah, mi a wait pon a friend fi come link mi and go round. So just go and run di business, yeah. Fully brave. One brave God Skelter Don. One British deh. I just wanna know why. I just wanna know why. I just wanna know why. So much thoughts keep going through my brain like why? I just wanna know why. I just wanna know why. So much thoughts keep going through my brain. Like, what if mi tek di gun and tell yuh fi leave di funds? What if mi tek di funds and tell yuh fi leave di gun? What if mi life a change up? What if dem want it done? What if mi shot a cop a morning, mi dem running down? What if mi change di topic? What if mi plug di socket? What if mi lef mi girl and mi friend dem start fi knock it? What if mi tek her back a morning and we living happy? What if di belly start fi show and mi getting jolly? What if di baby born when mi check it? Free now, but seh, nothing nah go on right now, yuh know, man. Yuh see police a run down di ting and di two black dem hot up, yuh know, dawg. Yuh see it? So right now we haffi deh pon di go, yuh know, we cyaan steady one place, yuh know, yuh see it, bro. Dawg, all yuh talk to mi, bro. Right now, deh, mi deh, dawg, a weigh mi mind, cause mi tell myself seh mi a go down wid di badness, yuh know, dawg. Bro, yuh cyaan done wid di badness inna dem a time, right? Yuh see di whole ting hot up right now. We a go done wid di badness and go look 9 to 5 a one pay, brother. Yeah, dawg, go done wid di badness and go look 9 to 5 now, right now. Mi cyaan trust no man, dawg. Di last man mi man trust, dawg, a man and dem man deh a go back. Yo, mi know, mi know dem way deh, brother. Mi know dem way deh. Only ting mi trust right now, mi gun alone mi trust, yuh know. Any bwoy ever try ruin a dawg inna face, mi come back, yuh know. Yuh know, only one bag a talking, talking, yuh know, but right now, mi a tell yuh seh right now, it's a different level right now, yuh see mi? Yuh haffi deh right a foot right now, and nothing bout no trust right now, yuh see mi? See di ting, but pon a different level still, yuh know, dawg, a ting just put inna mi mind, yuh know, yuh know seh. Come to dem dawg deh. Love mek noise. Idiot dawg dem deh. See a shop up di road, dawg. Wah gwaan fi it? Brother, mi show yuh dis. Dat a killer inna di street. Cyaan rob people deh inna yuh own community. Yuh see it, free? Yuh haffi go outa road fi dat. Yuh cyaan a kill people inna yuh own community. Yuh see mi? All a we right now, we just mek di ting together right now. Turn dis ting inna one big yasser. Yuh see it, free? Alright, dat's why yuh think yuh cyaan rob people inna yuh own community, fam. Dem ting deh nuh look good. Nobody nah go deh deh fi yuh right now if dem see somebody a run yuh down pon di street right now. Everybody a want yuh dead. Yuh nuh dead right now, everybody craze. Yuh see dat? So yuh haffi look pon di ting, man, dawg. Dawg, let mi check it out, brother, man. Shoulda have mi car right now, dawg. Right now, I run two taxi, and just because a friend, dawg, Man, nah no money, dawg. Only thing mi suppose to have pon mi ends right now is a one gun, dawg. Yo, fi anything, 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 but wi nah rob nobody inna wi community. See, Fred, yuh haffi lick up di thing, yuh lick up di thing. Walk it on! Yo, General! If a sleep, a bwoy a sleep, man. City Gods. Yo, who dat? A Fever now. Weh yuh a deal wid? Yeah, no, dawg, a long time mi never hear from yuh, dawg. Come forward, dat. Alright, tek off mi shoes dem, yuh see. Check in, Falkland Nation represented, Empress Ush Nation. Jah know dat. Yeah, music today. So yuh live, dawg. Yeah. I don't know, they are Jah, Jah, look one. Listen to riddim, listen to riddim, watch to cartoon, 'cause the little one a hear, yuh know. Yuh know, have Empress, everything, man, as I respect. Weh yuh a deal wid now? Yes, sir. Yuh don't see that. Reality. One up, one family representing. Yeah, man. So wah now, wah now, God? Well, mi a tell yuh seh, a whole heap a sitten a gwaan. Right, yuh have a whole heap. Whole heap a sitten. Family. Coronavirus mash up everything. Yeah, man. Drop out of jail 15 of September, then I tell yuh. Yeah, no, mi a tell yuh, mi mek a likkle change still, yuh know. Yeah. Yeah, man, mi a run off a likkle shop and things, yuh know. Even though last time mi a run di likkle weed thing, bwoy, dem rob mi, mi haffi mash up two bwoy, yuh see. Yeah, but mi inna dem thing, dawg. So weh set a bwoy dem deh? Long time sitten dat, man. Like, when mi go prison, yuh know. So mi deh a run a shop now. Yeah. Yuh memba my likkle nephew name Akeem, though? Who dat? Sooner bwoy, man, yuh know, memba? One deh? Yes, man. Him a tell mi seh him deh pon him block and man pull up pon him inna mask and pull off robbery, yuh know, shoot all a likkle girl pon di ends and sitten, yuh see mi? Oh, yeah, seh to mi God. A youth now weh name Skelter come link mi, yuh see mi? Yeah. But him a beg mi bout shot and things, so mi a pull off a craft pon him, seh mi a go deal wid dat thing and go run pon di side. Yeah, kinda inna dem thing deh again. Yeah. Kinda inna dem thing deh. Music wi a pray. Alright. Yeah, and hustling, and hustling. I want to know what I know, seh, what's about the land studio. K1 Record is in the Falkland Nation. And fi yuh seh music, yuh can link up di Iron God. Yeah, man. Yeah. 3-1 Record Studio, Wacky Don representing. Yuh get what I mean? Nation. Falkland Nation, yuh know. Di NID. Like weh yuh a pray. Alright, mi nuh know tell mi done, but yuh nuh know seh di bwoy go seh bam and did deh pon di end. So mi seh mi a go run pon di side fi something and forward. It's like, when mi reach out back, mi see a man inna a throwback and slippers and sitten, yuh see mi? Yeah. Like him a chop come towards di place, yuh see mi? Boom, him start search up Akeem, wicked. So mi a seh, what if a gunman or a police this? So mi a step forward and mi foot go kick a can. Same time mi foot kick di can, man, him fist down di man, yuh see mi? And start run off. And di man start fire bare shot, a bare run. Mi haffi run a tear down di place, a lick up inna fridge and all about, brother. La, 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 la. La, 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 la. My baby. Dawg, yuh don't know everything, seh. Yo, come here, mi son. A yuh son dat, daddy? Yeah, man, mi likkle son, this one. Yuh see mi? No, no. Yeah, man. Mi nuh haffi go know warrior good dem. Yeah, man. Warrior, big up yuhself, man. Jah know, so long mi go inna Falkland Nation. Yeah, man, a good things di youth dem a gwaan wid round yah, yo. Alright, that's it, man. Yuh see it, yeah. Yeah, man, yuh a gwaan good, man. Come show mi inna di studio, man, a weh yuh a seh, man. Mi seh yuhself, man, weh yuh a deal wid, warrior. Yes, I, wah gwaan, aya. Man, as a, hold on. Wait. Other brother, if you, how this justice? Inna real life, this is I, no? Nation. I never recognize seh a di I man. I man, I see. Guy locks up and thing now, dada. Rastafari, see, brother. Give a thanks to the I again, man. Yeah, man. Fresh fire and Yeah, we COVID a treat the I. Mi a run a likkle business still, but a be a bad vibe. Mi just a show general still, yuh see mi? We not talk about, just go and treat the faith, man. We let go it here. Yes. Rastafari. Mi like weh I dem a gwaan wid, man. Yeah. So when mi see inna Ebola. Jah know star. Jah know youth. Mi haffi find out youth dem weh kill mi sister, yuh know, dawg. Jah know youth, dawg. Lose mi, lose mi work, yuh know. Kill mi, yuh know, dawg. Big problem, man, I go through. What the fuck, I say. Come in, dawg. Yuh can't come in, dawg. I'm gonna buy a beer, dawg. Can't no, dawg. Wait, what, man? And when yuh come? Yeah, man. How yuh mean yuh deh yah? Look how long mi nuh see yuh and hear from yuh. Who is chat here? Yeah, man, a gwaan easy back, yuh see mi? A easy back in what way? So, what happen to yuh all this time? Right now, a beating mi gwaan, Grandpa. Beating. I don't even can talk anything. Look here, man. Di all police bwoy dem come rush mi too, man. Kick yuh, young batty bwoy, yuh come kick mi, bwoy. True dem bwoy dem know seh man a wicked man, yuh know. True dem nuh half like mi, Danny. And we nuh waan go back deh so, cause like, look half blind eye police bwoy deh weh kick mi, one likkle short tough face one, a shoot mi fi shoot dem batty bwoy deh, yuh know. True, true, but that's why we a seh music, yuh see mi a do it. Yes, yes, mi general. So. Yes, mi a seh. So yuh know seh music is a message, yuh see mi a seh, so we haffi deliver that, yuh see mi a do it. Yeah. So a true yuh hear seh yuh sister dead, mek yuh just run pon mi pon a sudden so? A man seh yuh nuh know wah gwaan. Yeah, speaking of family, so weh did di road a rob at di supermarket, yuh know, bro? A lie yuh a tell mi, big man. Yo, man, true seh, man, dem bwoy deh dead, I don't know weh man dem a do it, bro. Bredda, youth dem need fi cool, bredda, cause one thing mi know still, yuh see when police buck up dem youth yah. If this never happen now, mi wouldn't see yuh nor hear from yuh. Yuh nuh have no more sister, yuh know. Yuh nuh have no more sister. Yuh nuh have no bredda. Yuh nuh have none a dem. 150 and more shot police a give man now. Lie to dem. Yuh see mi? Bredda, youth dem need fi cool, bredda. True, man. When dem do dem thing and dem only mash up di vibes, so we still nuh can go party, yuh know. Yeah, yeah. But yeah. Mash up vibes, yuh see mi? Yeah. So, yuh know. Sometimes police dem a bad police and yuh have good police. But sometimes police shoot dem inna wrong dem too, yuh know, like if dem a shoot mi and yuh. Well, everything a good and bad. Good and bad. Vice versa, yuh know. But I hope di best fi dem youth dem fi change. True, man. So weh yuh mek up yuh mind fi do now? Yeah, man, some man haffi go pay back di penalty, and dat mi a talk bout, man. But mek mi tell yuh something. Mi nuh want dat fi happen, because mi nuh want lose yuh. Friend thing, di likkle thing dem when mi left, when mi a go cross, when mi get bite and thing, how dem thing deh go, yuh still have dem? Yeah, yuh know, so dem thing deh get miss up. Yuh see mi? Miss up? Yeah. What yuh mean, miss up like how? Yuh know, yuh still, man, watch yuh still, I still have a thing still, yuh see mi? But mi only want know seh yuh have a thing weh can defend yuhself and see all di likkle bwoy yah too. Mi nah seh yuh fi kill nobody, but if nobody a go run over yuh and try nothing, yuh haffi shoot somebody, yuh know. Yeah, everything go back. Yeah. Alright. Yeah, top of the morning, detective, man. How's it going? Everything good, sir. Yeah, definitely. More or less, man. My bad. Pardon me, y'all. I know I'm a little bit late and all that, but try my best to make it on time, y'all. But wait, yuh a Yankee? Nah, not really. I don't call it that, but you done know the thing going on. Watch out, man. Yuh haffi go gi yuh a name fi yuh road, yuh know. Yeah. Yuh see mi? Right now, a top farm yuh name, yuh know. Say no more. Mi have a investigation fi go deal with, yuh know. Yeah. And mi have some youth weh mi have a deep eye pon, yuh know. Yuh see mi? Yeah, but guess what now, mi haffi go send around dem youth deh, yuh see mi? Say no more. We know certain details, yuh see mi? But mi nuh want yuh go round dem go talk like no Yankee. Cause if yuh talk like no Yankee round dem, yuh done know di thing, yeah, di cover a go blow. Yeah, yuh see mi? Yeah. So. Alright, you can phone me, I'll be right back. No, yeah. Good morning, sir. I'm Detective Guzzler. This is Detective Roy. How can I help you? I hear that Akeem is your son. Yes, sir. I've been looking for him for 3 weeks now. For what, sir? Shooting, robbery. I didn't know that, sir. Red man, where yuh come from? Where yuh come from? Nice of you. I haven't seen for a while now, sir. So that means you don't have a full track on him? No, sir. Man, it tek so long, man. Man, she, why dat tek so long? Just tell him to report to the station. Yes. Anytime I come back, come look for him again. Yes. You don't know what can happen. Yes. So I will do so, sir. Yes, if I can. Yo, don't move. If yuh move, mi shoot. Hey, boy, weh yuh a do? If yuh sneeze, mi squeeze one inna yuh forehead. Weh yuh a do? Let go, mi friend. Oh, yes, sir. Let go. Yo, let go. Yo. Sir, mi nuh want yuh cover up fi him. No, I'm not covering up for him, sir. Him can see seh have all gun inna yuh place. Yes, sir. That's true, sir. So just make sure yuh tell him that. Just call him and check out him and make him know seh I will do, sir. Yes. Alright. Thank you for your Thank you too, sir. I will do it, sir. Yeah. Pussy. A good cup. Yeah. From the way that lady was acting a while ago, you can tell that she couldn't wait for us to leave the crib. Like, she don't even talk to police. See it, man. Yeah. I say, go see number, yuh done know, we do our work, yuh know. Yeah, yuh done know we gotta do what we gotta do. Fuck all the bullshit. Mi nah go mek nobody mek mi nuh catch a criminal dem weh mi fi catch. Yuh look like a thief, boy, yuh a thief. Oi, oi, how yuh a go? Wah dem deh? Yo, detective, search him up. Yo, wake up, man, wake up. Wah gwaan, wah gwaan? Yo, a who yuh, brother? Yo. Where yuh come from? Check yuhself. Yeah, mi a seh, man. Humble yuhself, man, like Jamaican ambassador in humble. Humble yuhself, man. Yo, wah gwaan? Wah yuh a do inna mi house, bad boy? Oh, nah, yes, so mi sister dead, yuh know. Yes, yes. Who a yuh sister? Di woman, di girl weh get shoot inna house, man. Mi nuh know no girl weh get shoot inna mi house, bad man. Brother, so wah yuh a do inna mi house? Talk facts now, bro. Yeah. Mi nuh know mi sister weh get shoot inna house one day, brother. Ah, so a mi yuh a pree fi kill yuh sister, and a mi kill yuh sister, yuh know, bad boy. Look, a baby, mi a call him, brother. So who a matter of fact, give mi a whole half a man. Yo, who from name yuh call? Bad boy, mi seh a nuh mi kill yuh sister. Yeah, sir, brother. Brother. Beat him, nuh go on, yuh know. So weh yuh seh, yuh waan find out a who kill yuh sister? Yuh must find out, brother. I want to know for mi. So yo, weh? Mi a grave some money. Yo, mi tell yuh this, man. Watch out, look pon mi, tek off yuh glass. Yuh ugly inna hell, put on back. Yo, mi tell yuh this, yuh see next time yuh come inna di place and go like yuh waan violate inna di dog dem. A gunshot to gunshot, yuh hear? Tell yuh this, man, we nuh kill likkle pickney, nuh wait till dem grow big, dem shoot dem, yuh hear? Watch out. Don't play yuhself. Yuh hear mi haffi seh good. A nuh mi shoot yuh sister. A Poppy do it. A who name so? Well, yuh see, if yuh willing fi waan kill somebody fi yuh sister, it's either yuh a go join we or we load yuh up a certain dollar coin and mek yuh go 6 foot 6 like yuh sister. Yuh hear dat? And brother, a nuh joke ting, stop smile, smile up yuh face, a youth. Yuh want mi tell yuh, a serious time now, yuh a come run up inna man house like yuh feel seh yuh a killer. Yuh look like assassin, so yuh, a who send yuh? Yo. Alone, Papa. So yuh think now we done him? One for the brave, Falkland. One for the brave God, Skelter Don, Murder Music. Mi a seh, yo, Ochi. Big up di whole a thugs dem. Hot Box Records, Skelta Dan. Watch out. Loud di music, dog, loud di YouTube. Yuh shoulda know, man, even haffi do no tune. Silken as di Glock, ready fi go kill a youth. Mi silken as di knife, ready fi go cut di fruit, dog. Patrick, wah gwaan? Ah, deh, youth. Sing good? Yes, yuh know, yuh know. Yuh nuh see bwoy Jay? No, yeah, yuh know. Nuh feel so? Yes. Man, go give him one chat, yuh know. Yes. Yeah, man, him have a couple things to deal with, yuh know. Ah, boy. Yuh know di scanning thing deh? Yeah. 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 Yuh know wah a gwaan though. Him good though? Yes, yuh good? Yeah, man. Good to know, yuh know. Alright then. We link up later. Ah, yuh know. Alright. Okay, listen to me now. No, no, listen to me, Miss Jaffe. Okay, okay, listen to me now, Mr. Jaffe. No, okay, okay now. Yeah, now we're getting somewhere in the details right now. Okay, listen to me now. Right now, I see that you're in Miami City right now. Okay, okay, okay. Remember, listen, there's a $1.5 million you're gonna receive today. Okay, Mr. Parker? Okay, listen to me now, Mr. Parker. Today you're gonna go to the Western Union right now. In the department, yeah, yeah. Okay, the $5,099. Oh, yeah, that's the $5,099 today. Yes. Yes, Mr. Parker. I love that, Mr. Parker. Remember, but listen, no, yeah, listen, remember, listen to me now. This is a secret, okay? Okay? Listen, this is a secret now. Okay. No, Mr. Parker, it's not, Miss Parker, no, okay. Yeah, listen, when you send off the money, you make me know. Yes. Okay, Mr. Parker. Fuck, bad bro. No. Money pon line. I want you. Lobster fi breakfast. I brand new Marcus man drop down a bad bro. Hennessy fi tea. Buckclaat tea, my dog. Dem know about. So yuh did now. Damn, di dog waan work dem people if I'm one time. I buck for a man, no, dog. No joke. Rest of this, I think so. No joke. So I style and no bad bro. No, so mi deh a do, dog, and so mi a one dog. Deh a bad bro. Deh a dog, I know man make some money inna di day, dog. Nothing nah go on, dog, man. So yuh a seh now, dog? Dog, man, dem fi stop fire, be a shot and make some money, dog. And money I pray, dog. Yuh see, pray. I know that badness thing done with that now, dog. So money mi a pray, big man. Yeah, yuh know di thing go already, yuh know. So dem man, dem all police man, dem a run down with, dog. A joke thing, dog. A real thing, dog. Yo. Man, if yuh don't look, man, just ease off a ends, dog. See, all di same bredda dem a tell us seh we didn't even know after dem went to see him. Yeah. Get fi find out seh, yo, a Fever nephew, yuh see it? Fever nephew? Yeah, dog, that's why mi seh, yo, watch out now, mi couldn't even left it up on the same way, dog. Mi and di dog have to just lift up. Man, dem bout dem, dem bout to that, yuh know, dog. Yeah, watch out now, watch out now, J-Bad. Dog, man, some money I pray, dog, nah talk money, nah talk nothing, big boy. Watch out, hold on, hold on, mi a give yuh a thing. Big man. When yuh work this, big man, mi a give yuh sheets, big man. When yuh work it. Mi remember mi tell yuh seh yuh have a mass X inna yuh bumbo pack, man. No joke, mi waan see sensor pon yuh belt loop next time yuh come in and seh, dog, yuh come give mi a link, yuh know, bredda. Yuh know a thing going on, J-Bad. Sensor, Mark X sensor. Yuh know a thing going on, boy. Yuh done know, watch out now. Mi show yuh something, dog. See dem? Yo. Just get dem shit done, so like I say, one day, one time mi get, dog. I want him, man. Watch yuh pree, no, cause, bro. Car and gun, mi thing deh, yuh know, dog. Dog. If yuh don't have a strap, yuh have, bredda. Remember seh, yuh know, bredda. Remember di place when I did, yuh know, man. Everybody bad mind each other when yuh start rising, big man, I'm a strap. Mi nuh want that, no, dog. And money, bro. Yo. Greens, bro. Just hold di link, dog. Just hold it down. And I'm still not trust di boy, dog. I'm not find no way, nobody, bro. J-Bad, yuh know mi thing go, bredda. Thing over. And a Fever youth, dog. Fever, dog. Fever, dem man dem wi kill man, wi go a jail now, dog. Dog. Money I deal with, dog. Just money bad, bro. J-Bad, tell yuh, dog. Money I deal with, dog. Money, bro. Money mi deal with, dog. Well, I see slow some dirty badness, dog. Money, thing up, dog. Yuh know my thing going on, bredda. I mean, nuh trust no man inna jail. And yuh deh right on mi foot, yuh know, dog. Yuh see mi? Nuh trust di dog neither too bad, bro. Yuh know di thing, dog. But watch out. Everything go, bro. And everything go, everything go, yuh know. Everything go, where mi a watch, yuh know. Bredda. Yo. One brave di thing, yuh know, man. Fully brave, yuh hear? Yuh know it going on, Joe. Up top, yuh hear? Everything good. Dirt out. I got it. All right, bad bro. The St. Ann police gathering evidence they may have missed on Saturday, the 21st of November, following a triple murder in the Yelland district near Watt Town in the parish. The dead men have been identified as 22-year-old Brandon Williams, otherwise called Brando of Hollywood Steertown, Come here. 18-year-old Romario Higgins, otherwise known as Come iron the uniform here for me, you know. Alright, now mi ready fi go work and mi not even feel good and mi haffi go work. Yo, Alex! Already, mi ready fi go work. Alex! Oh, yuh talk about problem this. Yeah, man, yuh talk bout problem this. Right now, mi sick and mi shoulda lie down inna my bed and mi haffi come out go a work and yuh a go tell mi bout problem fi iron one uniform. So man nah go match up di ting weh mi tell yuh seh mi a deal wid. Yuh nuh waan do nothing more, walk up and down back a dat likkle workless bwoy deh, yuh know. And dat mi notice, yuh know. And when mi talk, yuh tell mi every day bout how mi chat too much. Well, easy now, man, di guy a match up di ting, man, a match up. Tell mi how mi chat too much. Right now, mi shoulda lie down inna my bed, mi not even feel good. Mi haffi come out a work fi go mind unu so hard. And all yuh do a walk up and down back a dat likkle workless bwoy. So wah di problem? Yuh see man a match up di ting, man a done a deal wid di ting. I know dat. Mek sure when mi lef out and mi come back and see dat place a tidy up, yuh know. Cause yuh nuh waan do nothing more, walk up and down back a dat likkle workless bwoy deh, yuh know. So mi nah go match up di ting. Mi nah seh nothing to yuh, mi done chat. Cause yuh like tell mi how mi chat too much, mi done chat. Mi nuh seh mi a match up di ting. Mi done chat. Mi nuh come. All di while dat yuh seh. All di while dat yuh seh mi come back and see it same way. Mi come back and see it so today. Yo, Alex, match up. Yuh a go mek a call. Go and go call yuh workless friend. Cause dat's all yuh good for. Mi nah seh nothing to yuh, yuh know. Mi nah seh nothing to yuh. Mi just waan anything happen and see if yuh can call my phone. Or none a yuh friend dem call mi phone. Mi tired a yuh, man. Sure. See all yuh? Yuh see all yuh? Continue follow him. Continue follow him, man, because nuh care how mi waan yuh fi stop walk back a him, yuh still a walk back a him, mek him a draw yuh back a him like yuh a tail. Eh? Mi seh yuh fi stop walk up and down back a him when mi lef inna yard, yuh stay inna yard. Yuh understand? Mek him and him friend dem gwaan bout dem business, cause him know weh him a walk a look for. Stay inna di yard. Yo. Alright. Alex. Mi done it. No, mi nuh go pon river this one, yeah. Him nah come nowhere back a yuh. Gwaan wid yuh friend dem, lef him alone now. Weh yuh a call him out a yard every minute for? Him nah come back a yuh. Gwaan, man. Him nah go deal wid nothing. Anything yuh a go deal wid, yuh alone go a go deal wid it. Yo, yuh done yuh forward, yuh know. Yuh hear mi a tell yuh seh fi nuh go nowhere back a him, mek him alone go weh him a go. Nah go. Alright. Nuh go nowhere back a him. Him know weh him a look for. Alright. What, my G? Yeah, dawg, yo, yuh nuh have no credit? Yeah, yuh supposed to have some credit, man. Yuh see, man, show up mother and find out if she good. Alright. Mommy. Wah happen now, mi son? Look how long mi a tell yuh bout bad company, and yuh nuh lef out dem company. Now see it deh, dem shoot yuh now. Wah mek yuh nuh tek a second thought and gi yuh life to God? Yuh nuh see seh yuh nearly dead? Yuh know seh a same ting mi deh yah a think bout though. A real meds, man. Mi woulda really like fi know weh yuh deh, yuh know, cause right now see police come a my yard a terrorize mi, so mi waan know which part yuh deh. Tell mi weh yuh deh. Weh yuh need fi do, yuh know, a just mek sure yuh nah tell di police dem nothing, yuh see mi? Yuh nuh waan tell mi which part yuh deh right now, a mi di police dem a terrorize. So yuh a hide tings from mi den? Right now, mi cyaan tell yuh weh mi deh, yuh know. So when di time is right, mi wi link yuh, yuh see it? Yuh cyaan confident inna mi fi tell mi weh yuh deh. Dat mean seh yuh nuh love mi den, yuh rather mi dead den. Mi shout yuh back when mi get likkle credit. Yo, Chap. Yo. Know seh a yuh mi deh yah so a wait pon, dawg. Wah pree? Wah gwaan? Deh yah, mi dawg. Yo, man, mi a come gi yuh a link, man. To mi mother from weh day, dawg. Bare pressure, man, a pressure mi, dawg. Bare foolish, yuh tell mi mi is, dawg. Tell mi bout lef off a road and company and bare ting. But tell mi badness, dawg. Oh, mi done know dem way deh, dawg. A so, yuh know, dawg. Yuh mother dat, yuh know, dawg. So, yeah, mi done know di ting. But, dawg, mi deh yah so a wait pon yuh, dawg. And why yuh seh so, boom, and go let off a ting fi mi, yuh see mi? Deliver a ting and collect two ting fi mi, yuh see mi? Mi a come gi yuh a link, man. Wait yuh own cigar. Yeah, man. My bwoy dem out deh a deal wid something right now. But nuh worry yuhself, man. Just hurry up and forward. But a mi and mi likkle bredda a forward still, yuh know. Yeah, man, but yeah, a bring it back pon di road. Seh likkle bredda. Yo. Him good still, just stay right. Alright, nuh seh fat. Active, yuh know. Yo, Elijah One, how it go? Yo, yuh a hear mi, Active? Civic, God never gi a man more than him can bear. They tryna keep me down, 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 down. Hey, hey, they tryna keep me down. Right now, so di ting set inna mi too. See, more time, time mi all haffi go fi all a man inna a ghetto. Yeah. And mi look and see seh a somebody weh mi know. More time mi all feel hurt inna heart. Yuh see, Chris? Yeah, man. Dat mi a seh, youth. Wi see di youth dem still a want it. Mi well waan ketch dem still, yuh know. Waan get dem off a di street, yuh see mi? Yeah. Haffi name a food fi dem. Yuh see a likkle spot yah still? A one likkle hot spot. Yuh see mi? Bwoy dem love come yah so fi hang out. Yuh see? So, all wi haffi do, waan look out a wi eye and see if wi see one a dem. Seven, seven, seven. See mi? Yeah, man. One a dem must pass through yah so. Must. Man, dat one deh up deh so, yuh know, dat wi can go knock dem out steady, yuh know. Yuh know seh wi can do dat fi real. Near to di bar deh a run good from over deh. Good amount a money a come in. Hold on, hold on. Di Fever yah call mi. Yo. Yo. Yeah. Yuh know, so wi just find out father a go do. Dem a go seh police, yuh know, yuh see, same police weh dem run yuh down. So, yeah, yeah. Police have to go support dat, dem can't say bwoy. Army team. They tryna keep me down. Into the ghetto, ghetto youth when you make it in life, yeah. Don't make the money change you. Cuz, wah gwaan? Wah gwaan, cuz? Long time mi nuh see yuh, yuh know. Wah gwaan, yuh know? Yuh know mi have a ting waan show yuh, though. Yeah, man, mi a come link yuh anytime yuh reach down inna di town, alright? Yeah, man, mi can come link yuh, man. Mi a come down inna di town, yuh know, 'cause right now mi deh round a di station. Mi a link up too, alright? Alright. Wah gwaan, cuz. Yo, weh yuh a do wid Fever? Fever, wah gwaan? Wah gwaan? Don't give mi call Nicolette this here. Who name Nicolette, bredda? My cousin this one. Him good, man. What kind of work she do, boss? Kung Fu Cycles. So, yuh a police? That's the other lady look like police, uncle. See fi yuhself, man. Skelter, yuh done know. Yuh know wi have a ting fi deal wid. Have a drink. Uncle, yuh know wah gwaan di last time, yuh know. Mi nuh socialize wid police, yuh know, bredda. Yeah, I see. Nuh trust dem, no, eh? Yo, mi nuh socialize wid police, uncle. Yuh understand? Nah, yeah, yeah, no. But mi a tell yuh straight, mi nuh socialize wid police, yuh see, straight. Weh yuh do di do? Come in. Alright. Just to move in, bredda. Yuh know, uncle a move so, yuh know. I mean, man a come call up pon phone, dem a come link up wid police, yuh know, bredda. And di hottest ting, mi don't even know di police, bredda. Trust mi, I seh. Watch it play, man. Watch it play. Let's see what dem a seh. See? Look at dem, man. Dem good, man. Bwoy, a clean, man. Yuh see mi? Come on, man. But we want to see him good, him good still, but Yeah, man, Nicolette. Yeah, man, mi will call yuh later. Mi tell yuh seh mi a go call yuh fi real, girl. Yuh see something? What's up? Hi. I'm so sorry for bumping into you like that, okay? Everything is okay? That's alright. That's alright. That's So where you from? A nice looking girl like you? I'm from around. I'm from around. Where are you from? Well, I'm from in the ghetto. You're from in the, that's alright. And I'm a FBI too. Oh, you're an FBI agent. Oh, that's nice. That's nice. So what's your name, though? My name is Detective Guzzler. Detective Guzzler. I like that. I like that, Detective Guzzler. Okay, what's your number, super sweetheart? My number is 21 74 153. 153. Okay. So I just did, Detective Guzzler. I did. So is there a specific time? Should I call you? Yeah, man, you can call me anytime. I don't want to call you anytime, man. Why if you, you know? Call di dog and see wah mek. Yo, wah pree? Yuh seh mi can send come pick up dat. Wah yuh mean by yuh nuh reach? Wah yuh a talk bout, bredda? Man, yuh nuh bother wid di ground ting, bredda. Wah yuh mean? Bad man, mi haffi get dat inna di day yah, bredda. Man, yuh come like a chatting, bredda. Yuh come like yuh want mi come page yuh miself, dog. Wah yuh seh, a seh ting a go den. Bredda, yuh know mi is a man, mi nuh play already, yuh know, dog. Alright. So a seh yuh want it. At this precise moment, mi know something deh a go go wrong. Grandpa used to tell mi, nuh throw stone if yuh live inna glass house. Simple mean, what goes around, comes around. Yo, fuck dat. Every man a dem own big man. Speaking generally to woman and man, di whole a wi have di power fi know wah wi a get wiself inna from di beginning. Yuh see, pree? I am not perfect. No man is. I have done a lot in the past, but my God, please forgive me for all my sins. God gi everybody a second chance. Yeah, dem deserve it. But wah bout di loved ones? Wah bout di relative? Would they forgive you? They tryna keep me down, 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 down. Hey, hey, they tryna keep me down into the ghetto. Ghetto youth when yuh make it in life, yeah. Don't make the money change you. Can't change me. How does the poor man rise out of the ghetto? Dem a try kill mi bredda long time, yeah. But do God bless me, no man curse, yeah. Gi work hard, but mi haffi find dinner. Mama tell mi if mi idle, di devil sign sinner. Pagans a want ghetto youth fi drive him up on di road. Dem a